Inkintarere. Abana abo bacandegete. Yes. Abana abo nechintakana. Abago chabwana saa 3 ya butuko. Handa baba tokonyo busito chikoruga. Ngamu abuna tigamba agachere nyomba. Lakini initially nabwate natagete ko bagachere nyomba ya maomo. Bono mu engineer agachaga igarende karinge site yana agacha gocharigerani na kitoko kora. Ogo ike site ga gokorigereri amanje nara kunya gosoka soka ande ga iga okonte byaye. Ndoko agacha nyomba ya maomo konya bana. Just put a comment ka budget karika ako gasukigo rasi nini tobeke nyomba ye ekwerende permanent. Ya tikakorera. Ya tikakorera. Motige korera. Motige korera gacha. Motige korera. Biamana makwani yayo. Makwani yayo. Bale ne mechando na ende menge nonye nendagera tiba watia bakulia batalere baekende Esae nanjete omoyo bokorwa Esae nanjete omoyo bokorwa Esae nanjete omoyo bokorwa Esae nanjete omoyo bokorwa Mwacho murigereria Obosongo Vibes Network TV ya chire nkuma semetandao ime ya gusina isuko ya gusi gotwekere chisemo cha mugweko gere ime ya ward ya Kiamo kama constituency ya Nyaribari Masaba omugaro nore twabegete igoro ya bana chintakana bari kwagachirwe kenyoreke iga lakire ndo gutaigwana gukabagatie county na abantu bari kwagacha. So today we are here omugabana Simbarati nigo achietaka watch clip kali yesterday we come here today torore ngaki ground kere na and we have good news oja sabanta abaiga bekenyorekega omo bisoye no arega iga a chief officer finance na era atomire aiche kurigereria nganeye already governor gwajitikire bukari ke igoro antavinga bono rendo utomire representative yae ora ninde twaikira iga turategerera tumaye hope kwa rentira maya narai twache maya asa Simbar na bintebia. Okay sawa totira hango otote ekomori gaba kamugweko kabisa ya muregi. Okay, thank you for responding. You're welcome. I got respond so fast na tigango twike turarangike Sawa bona ai tanga na chika bantu ba minto mbiamore mbiamore andrete tebango biasana emere momore abagina mbiamore biasana ya tikakorera motige korera gacha motige korera biamana makwani yayo biamana tegara ke ngaki baba tikakorera tikakorera Inkintarere. Abana abo bacandegete. Yes. Abana abo nechintakana. Abago chabwana saa 3 ya butuko. Handa baba tokonyo busito chikoruga. Naba obosi na buri mukabwata chingeni. Naba tokorosi nonyerero ngoritonyo. Naba obosi amana tindiko barina. Musuko bacha mwamo murone. Basa bobosi. Baegwa. Akera na igu ngaba zamari batokire bagokonya. Katebigie sore igoro. Hakimbi yamana. Mbiyamana Nyasaye. Yesu igo irenjera gocha so muchori abana bari bakonyeke. Lakini bonegera Sunday ingache ke ombengere toko banza. Ingunga ya atu abwadiru nechiguru baro chiachiri. Kakinko bwamanyanda amwamukyoyo. Tatageti bana aba barabu babyoke. Tatageti bana aba barabu gakibarabe gakichintakana basome na barabu baje ko babantu batokonye. Bono togasinye. Ngirete igoro twarure barasa. Satiza ngana ande abantu bari bachire. Ngana ande abana bari ngayani abantu babwatiru bayitiru bobe bayiriru masimba. Bono gakingasinye. Nkieke. Bono mambi saa 12 ngoi gutariba mogweko mwaboto na kumigaki na buringa gaki bana bari gaki chintakana chirichi ya Nyasaye chiro chinchi atakeire chibioke nje atakeire gaki chibioke amane na bana ate betenga na nchina ngo koi gar kanga masimba na tokete na ngo toka masimba bi ekiagera bana bachandikire gaki nonya nino abaiguri bariga abana gaki bachandikite batabwadiani bago zabirira bakokoranga no tiga baho barare nchara bi lakini okonya abana bari
bono gaki tukumeti gaki tukorera ng'aki Yesu yore igoro gaki nonye no mogenki nonye no monyamumo otakaigwereti bana aba babioke nonye nensase egotigara ase omorero nkoutwere baka yaka omorero bono gaki ningirende kere ekebe gaki ekenyoreke bono abasamaria aba atogete barenga ababe kobanchete gokonya gaki gaki nara itukorera ntoraragira korumara goba koruma binonye mugondo ntorachi nebirero to bono gaki togoteba ng'a gaki tokonyu abana abaiga bagenderera na bara mambiende nabwo abantu Okay. Iwa. Aye. Koranje. Aye. Biya, tegara. Tegara tika kwa ura tamba tika. No. Ya, tegara bwana. No. Listen. No, listen. Tegara. Tegara. Listen. Tegara, listen. Tegara. Aye. Mbete mon tegara wananchi. Tegara. Kira. Listen. Tegara, listen. Mbiyamura abantu baminto. Gakini manyete mu bwato borrobo nene. Amarieta ne ngorokoro jasika kasungura. Emeremeye gokorwana inche nkoje korande. Neri konyentara ikaiga. Bono channel yeito ya YouTube ko Bosongo Vibes Network. Natomere tuchi video cheino cheigoro. Karna chinyora na inche nkara kura kidogo na mogo kura. Bono rende igotwachira korosio morembe. Totige kona mangana tuware tantura abatebi. Bono nonye muntu ndo bagoserete goro mwamororira inu tiga tegerera inu tegerera tugwana ine. Bono ekerna begete clip kari yesterday omugabana Okisi County Simbarati otomire omobisoye baka. Amen. Bono amangana ari arenge koti ari na keregento nko baere sare buna twakora. Naende nko batebia ari going forward ngaki project ye koera. Bono tutige nkorembe ni tegerera tiga. Bono nonye karategerera rende tegerera nonye kwage tubona karategerera engana ngo korekere lakini mono tuachire korosio morembe turusani obobe abana abara abakine mambi abo munyagitari mambi abo mugabana mambi abo mubunge tubona naba abane bono egento tuachira kurwania ngaki ensasere maigo utererwa eokomorero bono bas bono kinachira igategerera torosiringana omobisa no araiga chief officer finance igatumune governor nyene na kikiagere na chiraiga tugwana ine igagete simiere bwe komanye ne igoro ekeraro che clip akanga kere simi agande kaka gwakwandire baka nywetu na ninja mara gotenge chanda yane momanyiti bono yes bono otomiro mobisoye ntegete mo eribaga atotebu na bagamba na governor then from there tumanye koranga kitogokora tugwana ine mo basa kuoga ine motegere mukire kiri bas ande mbiyamure oyo mugesangio no oyo nimo maito mwako oyo mbono na muinyoiri mwako bare ngama maite kesuchiduka munyagitari naro kabere gari mu maite Mobegi na Dorika. Nchino mwano Dorika. Karibu nyumba. Sawa. Asante. Tuigura mangana korteki. Abe tuigoro. Sawa. Ase obogorie bisire bikabume. Otara na biro korwa baka kiamo kama nki yakoba. Ebisire obogore tibori mege kabume kwa nanki konye. Wona baka totu omane baka nyasa yokoreki. Bako irene. Sawa. Eka tuigute mangana ya igotwachagete kunyobwati immediately. Sawa. Tuwaika baka koti. Ngole ngomo tangani kotini. Ntorachia. Ntorachia. Omwako nero ngomo omutangani. Tuwachaga kushughulikira abantu aba banga. Abafundi bali baikira na Jasper. Enyombe ngo korereki. Koerere. Sawa. Abangi na bali ba mache kaibale. Kanya abangi na bali ba basomba mache ga. No mura mwezi. Abangi na bali ba koreta endagiraga. Endagire ya koreki. Ndobata matoke ga.
Ama toke boniga tutagete tusabure turi boniga gaga. Sawa. Nande. Gavana ateba iga. Tabwati bobe na muntu ndebwe. Wensi. Ose gavana no yeno. Odi obegete si. Oyo bwate t-shirt ya Simbara. Simbarati ekobi eri ya Simbarati. Intuna bantaba abamo. Sorry. Intuna bantaba abamo. Ntwe wana ine? Bono onyama gosa bete igoro. Amagoso na yanyabwa mwanya bantu. Uyikatokoreki? Tunyagoro. Abana banatebi gunechi ntakana. Sawa. Ontebi igorekere muchando liobete kayo mwana uri. Oyo. Oyine rumutangiga. Omwana oyo ekere muchando liobete. Egande ngelong ya yakorteki. Ya tandogete. Ngomo irandege suboni gapi meruchi uniform ibere. Sawa. Asante. Nera cha koraki. Acha soma, nera cha konyonde. Wose ndo cha tu akontimba. Bona abinji na bero muntu ga. Karibo. Nande asome kwa bidii nebikoro tongo koraki. Ngora tole. Sawa. Nande bunago ika form 1. Basari mna pa. Asome baka form 4. Sawa. Egento kende. Mwiwete chibasari nchiro. Mwanya konyore basari miaka ya Ronspi. Basari ntanga ningorete. Simba lakini tuacha kire chiribuirenga. Isatu. Bone yego chane chiribuirenga. Isatu. Kitamba okore miaka 10 igabwate kromonta ko basari ya elebungapi. Akira onye to comment bere irenga to cha okora. Chinyinga olmo chiribuiko 10. Igo ikatokareki tomo support. Sawa. Bone gento kende. Emota gete basari go sene chipara. Yonsi. Ige mota gete basari. Kuna mwate ebrego. Lakini basari mono. Sasa bona amangana na rayo achakire okora mwara na chinya gitari arike subutuko otinya wodi no mbiere mogende chinya gitari chinde mukorera sawa iko bononta ke to morembo koreki obega sawa bononta ngoko mnyoka giswa tore soda Lakini kwa tele Friday yuko take. Obe ngoja torega bono etagete turagirega omomori bware ngitokoreki tosonsora amangana ali achite media ngabarwanire nini ayo akoreki airire sawa aya bono tete more tete na matoke tusambega tokoreki tori chifundi gichege ntoketali gocha osemo maite ngo gavana no morisi bwe kanisa gendo kerikende mwaro na tabaka na stone kayare stone oyo chana nere sawa More than 40 years ago. Unataka ngoba mangani aya bono wasemo lote barure sel manyanko tini bare kokoraki tuate bagava na tattage tibina tuatire tuiwananire gava no koreki obarusirime sawa Karibu. aya omugava na Simbara arati ne roba rusime sawa nande bona mayango chakarege taribo none kero muntu ago chikoyaga ogwancha ritwerimo bantu bare ko minyokibwa aya basi bosa maneno mazuri ninafanya nini meanza bono omamuraba kai wapi omo mrori yari
Tony. Omonjine ochire kurigeria nyumba bune agendere. Boni yote tobeka abantu bake plus tonye next week abana bakoreki. Sawa sawa. Change chianga so agari chaka wake plus. Tari boigo. Aya. Mbia mono asenge njomu akaribishiro mwana ino nkaiga. Nyasao korera maya chifundi chairanire. Nyombe yengu agajwerere. Bono mondo tayo cha kubakuna. Bono tua kere gento kya koronto kieke. Ama biso yobuna achari ga koronto kieke. Akore kere gento. Bono mondo tayo koroka. Nyombe ria gachwe yakuchirangi buya erosi kubuya abana bali bamenye. Bas ayande ntona kona gukwana ngora Nyasaye kara twanjere. Mbia mono. Naende mbia mana pole sana saba minto bali mwaitetu. Ka kinche gento nare gusaba. Moenda motebi ga banaiga. Abantu abaiga renda ababono bachete. Nkomanya muna bakare korugo. Ka ki mo batebi esimine yane ko. Mo batebi ekara ba kugenda ga ki nonya ne mechi bagenda ngora. Tibagoita abantu. Tibagoita abantu muna chinyiti. Ekiagara abantu mwanya abantu. Nande nabo bono baraito omonto banyora omonto okure nande batoretere emechando. Gaki momotebi ng'ana ki mobere omonto tori kogoreru kioma korutuka obekerwe. Banyare koba gaki bakoira ng'ora na barabwekera bakogenda emechi ko batebi gugosema ng'ana batebi ng'agenda asegete tibakonda negekuba. Bagenda ng'ora bagamba n'abantu abu ng'ora kiana barahu mwanya bantu buna bare mwanya bantu erinde baigwanane onya neki batagete baigwanane baewe. Akinara inabwate motebi gaba ngambia mono naende mbia mono kenyoro kya mwaboto mugwekoria yoge yatebire ngambia mono naende okerege sunde imerone stimanke bwatie para yonsi yaerire kaki atokonye korera tore omonto narwara botuko nonya ne rori na betaete pare yaerire moro moyo nya konye tema chogobegete riri 2017 lakini bono bweri gaki mbia mono nara inabwate Macho murigereria enyomba abana abukonye bamenyete nereyega tiswaniga yeri bat enera abana konye bamenyete boka yes abana boka batatu no konye bamenyete enyombe nabereyga nyombe ri mwara korra nabengana iga makonye no bakorara ebintu bya mentire mane chibuni kenkenke nemesa enyombe ego no eni goro ge bachogete actually it rains bachogete igoro. Alafu maiga, this is the bedroom ma gesunte kera negetindi, no bedroom onoro omuito bakurarira no nyene getamba atobwati gobu negete amarangeti na asa chafu abana barabase kurwara marwaire egwel wishe karaba agachire nyomba edona akaba agachire nyomba engiya yerige ne nyomba smart kubure nabangina bakone sikabo kubure nabantu bari very bitter kubure bune kenyoroke kere very bitter about this. Enyomba bare kwagachirwa is here. Enyomba yari kwagachu ne ereye bono. Actually gere yerige na anatebe tugere chirumu isano. Talibo? Chirumu isano nabo igo Okay, erumu ya mone ereye. Again ndreta wakwe plaster. This is entangani. Then eyende ne raiga. Ojichifundi no chiraiga chigenda to kore mirimo kweri. Aya erumu ende nera nyombe ne yerige na muneriga koleire paka piping paka wiring then erumu ende nande nerero goraiga yes ebe ya jakir ko ko paka ceiling wa ku plaster na kregento tena alafu erumu ende nera enestera okay baro seri guene estoy endagira ka No vas a repetir tu gatire plaster njira. No vas a repetir tu gatire plaster njira. Okay. Ono etoko saba. Enyombeye nkoirere we have sorted everything. Enyombeye egabana yarure order monto ta baisa gota jaga. Nyombe yakwe plaster ebe kwe merangu yakuchirangi abana batorume naende amashabiki ito abasongo vibes network mwato etendagira nkogenda tore nkori kitore bantu bere batatu batatebe indagira kitoko gwera abana aba bana tore tobakora shopping ye ndagira nyinga mono tobaiterere gaiga baragere bakongepa bagende skuru basome tigatora akore sagasageyera iga tora kwana then from there nkoira na tore back twaende tokore bulk shopping tobare entera iga because amashabiki to not support the thing one way or another ya site gabasisenie denia karana ande tu aletire ndagire yo tutawaongelesha mengine bigereria egwel wisha nereye
mungwano yuore nese yentindi lakini ndo finally tumeshinda nero ko facilitate kwa gachukwe nyombe yiga oyakoro kutoni ase clip kedi mwaro je social media ulio kana tabunga Tony wacha ndiye huyu, this is the man na bare meretie chipa kwacho igoro lakini ndo witanga odinga mbiare onero mo engineer ogoba si okwagachukwe nyombe yiga. So brother, yes. Just a brief introduction of yourself na bukwaneke gusi na inde oto mugano munyerere igoro ye nyombe yiga kero kuririe kamera. Okay bano nje ngoro ku Jasper na maiti mangana buna bana mbali bagacandegete igo bugima bwane na nyakora gento buneke so rituko twa na tebeti go mo elda gachabakanga konye gure bintu mbere na koro gontega ki abana mbali bagacandegete sana guchimate gege tutakondorore tukatirimbo kana era ata ngamotebi yochoche mambi aya gacha tukatirimbo kana era mambi aya tukachabakaga bano kere igore nyomba ngarige ri nyomba bune abana abamenyete na tonye tiririga nono mo engineer one na bante beti na tonye tiririga bano gingotira guchinga nganya kwebori na kitoko konya abana nimbagachere nyomba abana baigo na bakonyire because abana batabwati baibori bano na okay anyway ngamu abuna tigamba gachere nyomba lakini nje initially na bwate na tagete ko bagachere nyomba ya maomo bano mu engineer gachaga igarende karinge site yana gacha gocharigerani na kitoko kora ogo ike site ga gokorigereri amanje nara kunya gosoka ndega iga ogonte byaye ndoko gacha nyomba ya maomo konya bana just put out comment ka budget kali ka ko gasukigora asinini tobeke nyomba ye ekwerende permanent raisi gomanya ngoma tebeke mambiki na kyo munjini na bakwarora ne to ire chibesa chinyi ngogonte biyane menta ne chibesa chinge sana ngamo tebi sawa tobeke bano room bobere na ga sitting room aga jikoni to jitwa ga chisiko mambi aye ngoche site iga ngonyora bakire foundation no gonte biya bano na rora tigambe taka kitchen ya kama aga kitchen iga tigamente na gasto bone nyomba ne nyomba enene bano rende no yabere challenge because moroche challenges twalire lakini ende challenges twachikorire ne project yengo korere ngoerere nje tinda asaba muntu ndi wenzi financial assistance tadi bogambi ngoboli tadi kurango boli na none myake gocha tinda ngeto se nimboli kura ase bono nje tinda boli bogambi bonde bonsi tinda arenge linganeli nogo sira abana bango basira igoli okai ne familia yane ne sister yane ne ere togocha twa kinere most of the time no ari maiga yane ne right hand lady one no yone brother yane oyo no munjini one umuntu ore very trusted. Thank you so much. No mwana one gari kayago bono kayago yone gachita gasira abasirete bono ninja batigerete chinta kana ninje mbwate abonde endete bono abantu bantu bandoreira mabira bachire gonkonya umwana uyo iga abachita sende aganta ibaba tigango konya achinta kana chobwate nkamata bigaki ko kwandoreira mabira nkonya chinta kana chiga chanjandi keregento nane chinta kana mbwate ne chinyinge tali abavuka abande mbaro amura bane bakwete bane akini bandi gerete chinta kana basubati mbayo bamura mbayo mbwate chinta kana chichonse bana bonja andegete abantu bandoreira mabira bana ubachite goitugai anje timbwati kende na bonde iga munande iga mugaka one gakwete kare timbwati mugaka bana na bonde ndigarete ne chinta kana cyane cyoka ntubwate ndagera kurwa sama shabiki tabaso no mata babuna tokora ntubwate ndagera yingo kwa abana gese ngaye kubeko nero gotorosirie ndagera nero korosirie paka bana babare ndagera kirege nto baka chibundi buna chira nero ntagetembe guided buya ino abanyakenyora bombeke buya talibo endagera mwango ekugurwe beku oyo nyina moke oyo mukamo murabu mongino oyo omugaka oyo sirete noyoye oyo bana abana bamubuli omwaba mukamo ya mono igo bono endagera yokurenda abana aba etokoyereta bomongino very good bono na bere guided bas comfortable ngaki abana ngwe kubalenda kine kinategete kioka bono toko ikaransa na ino asige takeiga monte bindagera kimbakuguri tegwana ini monte indagera kibatagite togende eye kurusiwe duka erusiwe
onye ne chibando chikurusiwe kenyora chirusiwe eye duka na batoke nimbwate gari na batoko enda to torete abere biribine ke wabe kama Nori ache ori moya moya biri munori. okay mongi nori inchwai na bante bigo iko eyo Toriro chirange metoro 20 mafuta narema chi sukari irema irange kilo 6 bangina balia ndagete mbatinya maliga alafu kagoja yemene ngai emete 6 emete 6 siberia mafuta narema abo ya nabogo bono abogo konyera abana chindakana chikwagacho nana chokorugera lakini amaguta tinkwa nando ito ndo chikoena enana kara tigara bana bano bana no tore komo egento gokore kiya amaguta abunale iga gakibaka chibundi chikore gasi nanda yagotigara omanyana ki abana bakoragera arabu bitumambirega koina arasire kurogoro akimongino mindo ana atambe egento gyoka ndasaberia yoge eki omugambisimba atari konyara chingeni noche manda tera chingeni chira chibundi chikorere koruga mbiya mona se sukari ndoche na bono konya ndikoro chai mambi konya bachibundi chane chikwegorera ntagete bono nge kubarosirie chane beturungi kwa barusie mbe omobere bakorere gasi akimoko iri atana na yu bono nande tisabuni echi abana bane skuru bago chibabe hakuna shida. Halafu naande emesa sabuni eji. Sabuni eji alisinda nda kurequest ukochera abana aba. Aita oire sabuni ibere echindo kachera abana aba. Kwa barusire amari bakore ande kwa koraki. Kwa bae kano chine skuru bakoraki. Bagochi bagenda ne bintu byoko gusibeli. Skuru ne nkongo. Batabwatingina naye mamu mwabo gakyo mongino minto. Mbiyamana se gasi kwa korire. Nyasaba seseni na ino mwaso ya maboko koboko kwenu mwanda ali nyomba mwaligererie nyomba elia na ino eke riri yande ya chasimule mbiya mwana ino asoko kunu mwako ni rutata nyasaba seseni simoko na mande iso irabu mbiya mwana mwancho murigereria shopping ene ya mashabiki abo Songo Vibes Network na aratu tabete moko genda chintakane icho mochirere kende chirie twabikire no binte bino biraiga bitumeke bikonye chifundi muna mwateba abana bande chintakane kuna tukurwaiga tukubasabira maya undabio kabo mugabana undabo kabo mubunge undabo abio kajabe kakasungura undabio kabo omuchivo officer igo kogenda abo kabo murandia ona ege sakwiki kebioke na kero geje gotabangana akonyetwe na ikiagera nabioka nyasaye tigabasenia asokubwatira na bibiria gotabe ntakana ne yo monene no mobura kano ibwo monene unoko moire kiara ngwatongia nyasaye igo boneke nyoro bwaterana chintakane chimochirende buya enyombe yere ndwe erinda mangana abe buya toigwanaine bana umba abasa gutomera umurango botukoine toigwanaine mondo tabasa guje koyoma gutanyomba abwini nje bunanga konyora ningi nyasaba amashabiki akisi 5 akibangi nambari konyara gwatu ka 5 akinda tabangina mukwane buya Bosongo Vibes. Yes, Bosongo Vibes. Lastly, togo akero mugaba na simbara timbiya mono. Ngose moigoteti. Ichara muri. Bas, gobona. Bantu basangire ndagiramo bombo chubagere ntokieke. Bas, tokonyera bona abana nyasaba mo naime. Timbiya mono. Umwana onoyo no korosi project. Okay. I usually appreciate ya sevinta akora. Bara akore kurumaiga. Na support abana konde sukuru abari ko chini university abana 40 ebikoro tubyapata na support ya community ko irene ngambi ya mone community akaba chigasi agorite chigasi 45 echaka support ya community na rosi epohol okonye community lakini nkwana rose tikwaito amachina ya community oguseira abantu bakechistima baki ekarang sera abantu bakechistima alse bisunte twaroche ngamororo tokora togoika lakini okole oikiri nande ekende ora temira nande wagache nande abantu gete barenge teni diwanis abutware kora ngantu kunya kotebisimba omwana opportunity anyorire gako no mwalimu ale ngosomya ale isiko tokarora kanyore opportunity yetiagachire abantu tosinye ine gatabwati nyomba completely
naende tokanyore ekanisa yari ayoge na mogweko bachire gaki tokonyera abana aba timbwati nyombe bioskimente lakini ngateba iga ase eng'encho abana abari chintaka naende bachire kwa kilosabi na community yachire tiga tokore ki tokonye community gaki ibwini kesi nabe kunyarekana amagoso atoke intu ntware gocha kumanya ng'a amagoso narora lakini rende kanso ya masimba mbiya mono na inu asukoira na inse na simba arati mbiya mono era se ko intervene mangana yara inisire nani mamata inga mbiya mono nande ntonyora rende chimba ekero omonto anyorera itegento geke na kebegeke twakora ki twasanga nto basa ko omonto maete bana gocha goikerera omonto akomachikoba ng'aki ndande gokoreke nande ngoreki nande nyitwe gaki amasikani abe ekora ngusitore tagete koreki erabe nande kurbono baka nje mamu mabo jaspa tingo ni mwana nabori kurende yonse nande akobori igo bono ndo rengerera ting'ame pi mwana nata aitabwate gose obwoba mwana noyo oyo moyo second poni third poni oyo ndengakari igaigwete ng'o mwana obwati igomba batatu bokobwate gose abana mbani nere gare to mumboya university nere gaigwete ng'a mwana mwabo bwati yagera okora ki oje gaki ento nje ndagani omonto kanyora bakonyi no emboke nandi nyasaye agoteba buya ekere gento ke giachire omoguko nandi abang'ina baino ekere gento giaseire omoguko tero yo minu tabwati monyo omorine rusia nandi nyasaye nabakorete enjere nde ng'akore aichori komoranje omwana oyo nandi komokani ng'ata akonya naminyoki tari kobori kurero oyo kagerete ng'aita nkobori akare kura amo mnyokuru maega gaki aitwa nasabire okwabere chasi wangu bori chikura kote mwaiguru tari kobori kura lakini nche muno mwibo ningesana getegoro yo konya kwa ya konya tato mwana sana muno konya kwa ya koreki akonya gaki abantu bamitombi yamana mwensi ipi nandi moko ganda bali mwaru isimba moto mbi yamana le ntoro strange mbi yamana nanje atokonya mbi yamana na inu gaki tari bobe mbiyamana nande mbiyamana soko kune nyombeli nande mbiyamana soko kune chitakanechi na omongino mito mbiyamana ebintu ebyo bigachere buya mbiyamana mokande manda iseirabu oyo maru ogosaba gakito bamaye korwa yakana bara enta kikende yansa nande barenda ng'a ngogo tosabera amasaba menge makanyeku toire beranga ria soko saba umiya tata nyasaye mwana moiko mochanu twachira asore chinsechi twakobakire kiagero ri tato itu biamana sengenchu yeri tukeri ayenkwari manyete ng'achinga kimnechiga no tware ucha gusangirikana aya akora gatari tukori goro no nyamanyete nande biamana kiaro koboko kwao kwarorekanire nyasaye ita abana baito bachira sengenchu okuganya nengaki ng'aneye korwa ase omogambio ito simba biamana sengenchu kwa bakonyire bono ngosoka bari kogenda nyasaye bakonye kiagara bagotarana ebioma birosi na maoka mwanya bantu nyasaye barende nakobwa mono omogambio ito simba gendera kumurenda bokong'u kiagere gasi agokora nigere nkong'u nyasaye morae nande omworokererie muna akonya kora anyakora ase encherere ndonge nyasaye gocha ase tore twensi mono nyasaye bwomeganda bonekere bagosoka genda amana barabu na into tigara ase nkeye na abana abaiga nyasaye ito bakoreirwe ayaga amaya nyasaye gendera kobarenda obaeteria amakong'u akere ng'encho ao ase bare obabo ng'aine isemi bikorwa asore batarire skuru bokong'u na barabo bacha gokonya ense muna abaiga koreng'ana bakonyirwe mbiamana ekiagera gwatoigure twasabire ase eritari ya Yesu yoro omobori oito. Amen.